Welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, polygamy is not your mate. If your skin not thick, if your mind not strong, no enter polygamy. Yul Edochie made the greatest mistake of his life. Yul Edochie for suffer, accept his child and drive Juju Ekwensu comot. But he say he want to be a man and accept Juju Ekwensu. How are you a man now? Instead, you destroy another home to build another home. It is two options for you. Is either you destroy your home to build another one, or you leave this one wey never be home at all. Let her go and remain in your place of paradise. My people, Yul Edochie don dey hear am hot. Today is Father's Day, whereby all fathers, responsible fathers, are being celebrated. Yul Edochie was not celebrated by any of May Edochie children. None of them called him, and none of them wish him a happy Father's Day. My people, this whole thing wey happen so, before I go into the full details, let's read what Yul Edochie wrote after the children refused to call him. My people. So, my lovely fans, Yul Edochie wrote, "Happy Father's Day to all fathers all over the world. I thank God for the gift of making us fathers. I pray to God to keep giving us wisdom, strength, doggedness, finance, availability, and every other thing we need to keep playing our roles as fathers. May God bless us all." This was what Yul Edochie wrote. My lovely fans, after Yul Edochie wrote this, they said, yet the children did not call him. My people, the children did not even send a message. Okay, let me say they don't want to call him. They don't want to talk to him. But what about message? No message. Nothing at all from those children. Yul Edochie today look like somebody that don't have children. Let me put it like that. Because Star Dike and Ndubisi, which Father Day they wan wish Yul Edochie? They never know wetin be Father's Day now. So it was like a blow on Yul Edochie face. Like today was, let me put it, the saddest day in Yul Edochie's life. Yes, just take your time, watch this video from the beginning to the end. Carry your chair, sit down jejeje o, listen to this video because this life, let our hands be clean. It is very important. Don't do what you know that they will not do to you. Don't do to other people. Yul Edochie went too far. Yul Edochie went too far. Today is the saddest day of Yul Edochie life. Yul Edochie now, they say na tears na Yul Edochie dey cry. They say Yul Edochie cried. Hot tears come out for him eye. Odogwu no reach today o. We all know, according to the information, that anytime there was a Father's Day, Yul Edochie was being celebrated like a king in his house, like Daniela, Kai, Kambilichukwu, Zani, like they celebrate this man. Like it is a tough day for them. You know, Roman Catholic, they celebrate Father, Mother's Day a lot. So it starts from the church, like it was like a Christmas day in their house. They all appreciate Yul Edochie, appreciate him real good for all the things he do for them. So now that Juju Ekwensu came to break this home, Juju Ekwensu came to scatter Yul Edochie home. You see that relationship between father and children. Juju Ekwensu also scatter it, because if she be woman wey get sense, because Juju Ekwensu no sense for her head. If she be woman wey get sense, even if Yul Edochie dey go out of track, this is how you know a responsible woman. You go put her along. How will you feel if you are in the shoe of May Edochie or in the shoe of the children of Yul Edochie? Their mother and their father get case for court. They never even divorce. You are coming out to dance with this man in social media, coming out to do all kind of like wetin secondary school children dey do to pepper who? Like, what are we saying here? They are adult children. These are not Ndubisi and Star Dike. We are talking of Daniela, a adult for that matter. You go carry papa come out for social media, dey humiliate that man. Yul Edochie thought that he was humiliating his children and his wife. But unfortunately to Yul Edochie, not knowing say he dey disgrace himself. Those video he did with Juju Ekwensu are to be cancelled. People wey dey clap hand for una, na laugh dem dey laugh you. Even the industry wey dem dey say see Millie, dem dey laugh am, dem dey mock am. Yul Edochie don't know when they are mocking him or they are happy for him. So my people, now that today that is Father's Day, Yul Edochie, the pride man that he is, una know say e get pride well well, thinking that no how anyhow dem must still call am celebrate am. Surprisingly to Yul Edochie, the first year of his life that Yul Edochie was not celebrated by his children is this year. After Yul Edochie made that post just to convince his children where dem dey, if dem see am, make dem call am. Yet no call. They said Yul Edochie fell on his knees and burst into hot tears. Yul Edochie cried. He cried. He said, so this whole thing don reach like this. So this whole thing don scatter like this. Na now he know where he dey. Na now he know what he has done to himself. Like this man started realizing his mistake, started realizing what he did, started thinking, why is it that the children did not call him? At this moment, he need to be left alone. Make he use the brain take calculate. Mbanu, ekwensu romance mami water. Ekwensu romance mami water. She have jumped there. The moment she saw Yul Edochie crying, the moment she saw that this man don dey regret his life, this man started thinking about everything wey he don do. Juju Ekwensu did not even give Yul Edochie time to think of his life. Eweleke. Juju Ekwensu jump into the matter immediately. And this is what she post. This woman, eh, if not be social media wey dey put Juju Ekwensu to where she belong, she wanted to carry her Olosho character to come and marry in Yul Edochie house. He wanted to use the Olosho character to face, in short, it's not Olosho character, because according to Sarah Martins, he say Olosho dey go chop, go even tell the man, settle with your wife, make him dey chop more more. But Juju Ekwensu no get sense. She go there, you wey dey pick for three junction, Yul Edochie go soon expose you. The day wey eye go clear, na he go talk where he for meet you. So my people, Juju Ekwensu wey suppose hide her head, she run come outside, come write this, thinking that all this one go make Yul Edochie feel okay. That man know what it is for him not to be celebrated by his children. That means the children, they have turned their back against their father. They no longer see him as a role model, as a father they will follow his footsteps. In short, they no longer see him as a father anymore. It's like he don already start new life. I don't know if you guys are understanding. These children are seeing Yul Edochie like he's no longer part of them. He now has a new family. Because Yul Edochie too rush things. He no calm down. He pride. He no listen. Like, I don't know, he's advising Yul Edochie, but that friend that advised Yul Edochie into this thing, that friend wey we all know, we all know him o. We all know you. You wey be adviser, wey dey advise Yul Edochie into this, you are not a good friend. Because the road wey you put Yul Edochie no be better road. So when Juju Ekwensu find out that Yul Edochie was crying, after petting Yul Edochie for inside house, carry Oganigwe gorilla chest, put Yul Edochie head on top, press am, join am. Na she come out with her page, use her platform, come take write this one. Let's see what she wrote. My lovely fans, she wrote, "Happy Father's Day to the strongest man I know, Yul Edochie. You are a blessing to this generation. Most people don't know what it means to be a great father. You embody your role without getting the appreciation you deserve." You dey hear? Oh, make una dey see where she dey find trouble. She said, "You are a blessing to this generation. Most people don't know what it means to be a great father. You embody your role without getting the appreciation you deserve. But you still preserve with a smile on your face. You have always told me that pity doesn't work for men, that you have to be a man and a father in all situations. Your strength should be studied. Happy Father's Day, Isimili Jofo. May God Almighty continue to grant you the strength and everything you need to be a wonderful man and father. We appreciate all your effort and hard work, Isimili Jofo. God will continue to bless everything you lay your hands on. Amen. To be a man, no be beans. My people, see what she wrote. She said, Yul Edochie, that he's a good father, he's a good man, but he's not being appreciated. Like, this is a man, every year before you entered into his life, his family celebrated him as a father. But since you enter into his life with other three children, wey you carry come join two wey you born, you wan kpai the man. The man first get three children, four, one comot, remain three. Plus you carry three come, you come put two join am. How Yul Edochie wan take survive to train all these children? Is Yul Edochie Ned Nwoko? Is Yul Edochie a billionaire? Is he a millionaire? Maybe he's a millionaire, yes, but not to that extent to train seven children with the kind of identity he have. His children need to be seen in a qualified place. That means money. Yul Edochie, Juju Ekwensu, you say Yul Edochie, the children did not appreciate him. They don't appreciate him. They appreciated him until you came into his life and turned him into your vegetable. Now, Yul Edochie is not taking care of his children. He's not paying their school fees. He's not there for them at all. He no get role wey he dey play now. So you want his children to celebrate a man that have turned his back because of you and your children. So they should celebrate him. You fit celebrate am because na your time you dey. He's taking care of your parents, taking care of your children wey you bring come from your marriage, your previous failed marriage, two failed marriage. You came with three children. Yul Edochie is taking care of these three children, taking care of the two children wey you put join am. So why won't he be a good man to you? And he abandoned the first children. So you want those first children to celebrate him. How they want to appreciate him? A father is appreciated when he play his role as a father. When Yul Edochie was with them, they celebrated him like king. You sef, you no even sabi celebrate. When May Edochie wan celebrate, she dey shake ground. Yul Edochie was celebrated like a king, but since he decided to follow the wrong path, to follow you, the children wash their hand, and you as a woman, what did you add in Yul Edochie's life? You added nothing but pains and sorrow to those children. Now, for you to cover up, because anytime wey be like say hand wan meet you, you go come dey write up things, dey find people to blame. Like Juju Ekwensu, this write up now, na just to find people to put the blame on, as if the children, they don't appreciate. You are the cause of the problem of that family. If you don't know, start knowing now. Na you be the problem of the family. If Yul Edochie, anything happen to Yul Edochie today, thanks to you. Na you frustrate that man, make him lose his fans, make him lose his job, make him lose a lot of things in his life because you wanted to be a second wife. By all means, you wanted to enter into the life of Yul Edochie. You said Yul Edochie said he saw you and he couldn't leave you. How he go take leave you when you don use Oturumokpo take wash your kpekus? You don use Kayamata take wash kpekus. That one enter inside. Wetin he dey see na sugar. How is he going to leave? So, my lovely fans, according to the information that we are getting right now, according to what we are hearing right now, Juju Ekwensu is trying to cover up this whole thing because Yul Edochie, they say, don burst into tears. Yul Edochie don dey cry. There is nothing painful like a man first children abandoning him. No man wey dey with the right senses wey dey value the last children to the first children wey he get, wey he take open him life. Yul Edochie, no matter the charms that Juju Ekwensu will use, those children of May Edochie remain the best love that Yul Edochie has ever had. So those children not calling him today, they say Yul Edochie na hot tears na dey come out for him eyes. So Juju Ekwensu have to cover everything up by putting the blame on the children. Say you are a good man. Why won't he be a good man to you? After all, he's taking care of five children wey you put for there. All those your egg wey you hatch for there, he dey take care of them. Five. Why won't he be a good man? A man that decided to abandon his children because of you and your children, and yet you come out to blame the children. Hey! My lovely fans, they say this is what Yul Edochie is watching and crying the same time. Yul Edochie said his family, his love and everything say e don go. Na today they say Yul Edochie come dey cry say Kambilichukwu, that means he's gone true true. Say I wish Kambilichukwu is alive. Kambilichukwu would have called him to say, "Daddy, happy Father's Day." He said no matter how painful the things might be, Kambilichukwu is the only child wey e be say e dey remember person no matter how the condition be. He say I wish Kambilichukwu dey alive, say everything for no be like this. So my lovely fans, they say this is the tears of Yul Edochie watching the pictures of his children. Why Juju Ekwensu decide to start dragging the children that they do not appreciate their father? Una dey see as this woman dey find trouble. He said the children no appreciate their father. Before you came into the picture, they appreciated their father. Since when you come, they no appreciate their father. You no dey ask yourself question. I no even know mama wey train that one o. No home training at all for Juju Ekwensu. She no dey sit down dey reason before she dey write. She go just come out as she take tall, fat, pack all the brain wey suppose get, put for her chest. She just dey write from her chest. She write from her chest. She don write from her brain. So my people, this is the condition of Yul Edochie. Ute, you never start to dey cry. You go cry. You have option. Your wife gave you an option. Choose your family or a strange woman. You decided to go after a strange woman. A woman that was under her husband's roof and was sleeping with you. A woman that you pick from the gutter. You decided to make her your number one wife and abandon your family. You abandoned your children because of who? Now, make those one wey born for you, make they wish you happy Father's Day. Why is she complaining? Why are you crying? Like, guys, why is Yul Edochie crying? Why is Juju Ekwensu complaining? Hey, they go explain tire. No be una say una dey happy. Yul Edochie said he tried to leave, he couldn't leave. Stay there now. Who dey pursue you? My lovely fans, leave your comment in the comment section because wahala don burst for Juju Ekwensu and Yul Edochie, pretending to be happy when they are never happy. See her now, Juju Ekwensu don come outside, try to dey point fingers for people wey no send her. Leave your comment in the comment section, and I will see you guys in my next video. If you know you've not subscribed, please subscribe to my YouTube channel. Please, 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 please subscribe, subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And to all my subscribers, may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, inshallah. Amen.